တို့တာဝန်အရေးသုံးပါး၊ ပြည်ထောင်စုမပြိုကွဲရေး တို့အရေး၊ တိုင်းရင်းသားစည်းလုံးညီညွတ်မှုမပြိုကွဲရေး တို့အရေး၊ အချုပ်အခြာအာဏာတည်တံ့ခိုင်မြဲရေး တို့အရေး။ Arlor, ghae aryaer yawmuiq nga laer nar byawq-ar par gar myaq sher. Or, ngeur-a ngeur sher. Aqduimaf gar ghae aryaer yaer gar larkeuv-euq yawqha-euq miqhaq seuq nae larnmr arnav byawq-ar par nga. Ngeur mae, ngeur mae. Ngeur mae. Ardov baqdir-aer ngaq bae ir. Jeqpar nir-a lar-aer yaqba-eu-aq. Aer, maqngeur maqpar-aer-aq. Nawr teu pawkawv ler nar teughaq maeqnan gaq-aer sanr nga de. Aer, ngaq-euq kawv ngaq laer sheuq-a. Aqjeq laer, aqjeq laer. Ngar aqjeq garkawv nae jawq nan gaq-aer-aq. Miqhaq garkawv nae. Aqjox maeqnan maqgaq-aer ban jov nawr ban jov. Nymrkeuv miqhaq tiq ghaq maqbaw-a siq de nawr de. Aqba, arpyawq-anr bae hawsher, miqhaq armyav ghaq baw maqsiq. Miqhaq tiq ghaq taq hawsher. Ngar teu miqhaq garkawv ngar maqshar noeq-a siq. Banjir-or, nawr tov daef ghae dov nar miqhaq maqpar nya ghae ngar nawr. Aer, arpyawq beu aqjeq mirnae miqhaq teunav nar miqhaq-ir deuq. Banjir beu tiq ghaq maqpov nya ngaq. Yaqba-or, nawr ngar miqhaq aqjeq miqhaq laer siqnya mawf mya laf. Ngaq mawrdo bae tsawrya mr mir nga de. Tov-a laf pyawq. Aer, nawr miqhaq teu myav myav jawr-aq, ngaq jir tiq ghaq bir naeq-awq lawr. Aqjeq mirnae ngar nawq ya baef yaqba-or, yawqha laejae laer pov geuf lawr. Nawr miqhaq teu myav myav baw nar, nawr tsergeuf saqlar de. Aer, tsergeuf saqlar nar-awq ni yawqha nar yur ma nga. Arpyawq-or, nawr-aq maqawq nga-iq or. Banjir-or, nawr miqhaq geufmawf nar pov naeq nya. Aqbur miqdaf yawmuiq-aq ngaq-anr dur dawqpae mqbi larkeuv paq-aer pyawq nawr, nawr taef yur jir mae nawr. Maqtov maqngeur-ar nawq. Aqma hawqjaq sanqma laf, aqma hawqjaq nar jir-eu gar hawqjeq gaqtaf aqbur lavsav taq ma. Aqma hawr maeq nar jaq ma bur maqnaq ma siq. Tawvlawr nar aqbur saqbuq saqnymr ir-a de, yaqdeuq saqbuq sar yaq keuvlar mirnae ma. Aer, yawqhar taq. Aer, mirtsaq aqma bof janr-ir shaw ler laf. Aryuif nawqma jaqkuir nya-awq nymr ciqha naeq le laer nymr-awr. Aer, guiqlanq le yawr tawvlawr nar tsaqler nga mae, aqma jir khawf maqjaq ni jawr-a siq. Aqnyir arbof jawr nymr ir sanqma de yawr de, arbof jawr aryaq keuvlar sanq mir. Awrlawr ir ma nyi saqlaq ma de. Aqmuiq-awr nawr jaqkuir nya-awq nymr ciqha le laer muiq-awr. Yawmuiq tsaqler nga-eu aqmuiq jaqkuir nya jeq jav muiq tsaqler nga beu. Aqbur lawr jaqghaq maqlor. Maqjaq siq muiq aqkar nawr ngaqma ngaqda maqghov lar nae tiqkawv lof tsaq laer dawqluf-e. Haer jeq aqmuiq aqli lawr nae meuq-anr mr myawq mr-eu noeq gar tsaq mya jer lor. Noeq gar tsaq tsaq jawr mae laer aer mae bur-awr aqyawf cawqdeuq aer-eu. Nawqli jir ni mr myawq mr-eu noeq gar tsaq nga mae laer aer mir-aer laqkhaq caer mya muiq-awr. Nawqli tavceq laer jawr-ir taq myanlar mae arlawq muiq-a. Ngeur mae bur-awr aqli tavceq laer jawr-ir jir ni smrkhof jeq-ir shawr mae tiqpov maqya mawr-aq siq maqya mawr jir jar lar shawq mir-a. Ngeur mae ngeur arlawq, nawqli jir ni-euq aqduimaf pur-euq tiqjawr maqghov lar beu-awr muiq-eu maqya mawr-awq myanlar mya aqyawf jir ni. Ngeur mae bur-aq ngeur mae. Aqyawf mr myawq yawmyaq laer aer maqghof dan lar nga aer-awq ni aqmuiq yawq pyur nar tiqhaeq tiqhaeq cawqdeuq nae dawv-anr laf naeq mae. Tov nar-awq ni yawmuiq ngar nae muiq-awr aqmuiq-euq yaqmiq yaqyo teu-aq aerdawq yawr narhaq lawr ngaq lawr. Tov ya aer taef ngar lawr bur-awq aqli nae maqmawr jir ni jar lar mir-aer aqli jir mawr mawf lar mya. Aqbur maq tavceq ler ir ka ngae aqmuiq bae tiqpov tsaq gaq bur de aqmuiq jir oe caw ma. Muiq-eu aerkhawf ni nymr-anr ka nar tavceq ler maqir dan siq mir-aer tavceq ler ha ir ka ngae aqmuiq tsaq gaq ma muiq de. Aqmuiq nymr-anr ka-aq nawr jir ni-euq tiqhaeq tiqhaeq jawrshar maqdov ni taer saq gar dur-a ler muiq-eu. Aqjeq ghae maqsiq bur-aq arkhof khawf lar paw mir ghae jeq nya aqmuiq jir tiqhaeq tiqhaeq uqduq mawf nya nymr-aq. Ngar laf muiq-eu tov nar-awq ni aqmuiq nargawr maqhuiq lar khoer nae yawqpar lavsav yawmuiq ngar muiq-a. Arkhof khawf lar paw-anr jeq nargawr huiqlar nae taer lavsav aerkhawf ni tsaq beu nae muiq-eu. Nargawr maqhuiq lar khoer nae lavsav lawr muiq. Bur-eu. Aer, aqmuiq-awr aryamq muiq yaq beu tiqjaq arjeq jaqmyan dzeur mya, hawqnymr yawlanr lanr ngae nae dzaq muiq-a yawkuir kuir-eu. Bur-aq, bur-aq, dzaqma dzaqma tiqghaq bihuiq ma bur de. Aqnyir yawr-aer, aqnyir yawr, aqnyir yawr, ardov nya taf paw taef yur ma haeq aqnyir yawr. Arcawq gur laer ya ba deuq ba. Aqjeq bae pov saq-eu baqjuq nawr nav nar cawq kawv juq gur-a. Aqjeq bae hawr saq-eu baqjuq nawr deuq. Aqbur miqdav laer, aqbur miqdav. Aqbur miqdav armyav laer pov mawr taq-euq nawr. Aqnymr-anr nae mawr-iq jeq. Yawqpov yawf yamawr jir khof mae taq-ir. Yawqnan yawf yamawr jir mae taq-ir. Yawqnan yawf yamawr khof mae taq-ir. Taq-ir nawr yawqnan yawf yamawr khof mae. Aqnyir-eu lmq myanr maf-or. Ardov mrmyawq myaq luf mirnae guiqlanq gaq-ir nya-ir. Ardov nuima taqpae de. Aqnyir nuima pae mae laer ardov siqnya ma. Tiqsoer ba nae oedov laer yamaf aqnyir-a. Tov-awq nae mrmyawq myaq luf mirnya. Maqdir mrmyawq myaq gar aer ma aqdui nawr. Eu tov. Aqnyir-or, kafkae tiq maqdawr-a. Sharnoeq nar ardov marmar dir aqnyir bae gaq maqsiq laer noeqnoeq-aer nuima nyir nya. Or, aqnyir beu aqjeq sharnoeq maqsiq nya-iq. Tov mya sharnoeq-a nawq, ardov aqnyir bae aqdir mar gaq beu. Aqma dir mr gar aer ma aqdui. Yawtov. Aqnyir jir ardov aqma dir gaq ma, aqnyir tiq ghaq nae mr gaq ma. Ardov siqnya ma. Dawq tiqgar pov ir ma. Aqnyir-eu pirbaq gar tae aqma de. Aqnyir-awr, gar heudeuq nar-awr dawqcar carduq kuvlawv-a aqnyir-or. Arnar, orjeq dawqcar carduq kuvlawv nar, 11 lawv jav lawr. Arnar, daqyan yuiqduq nar, tavtav paw jav. Aqnyir-awr, daqyan deuq heugar bae yuiqlar-eu daqyan deuq-euq tsawrmyanr nar sanqbof khardov-anr huiq nga laer yabof-a aqnyir-awr. Arnar, daqyan deuq nae dzaq-eu dawr-euq hawrmawr jeq nar heugar-anr hu bae yabof-a. Uqcif paw nar dawqcar carduq bae nae tsawrhaq yawmyaq-a lawr, daqyan yawmyaq-a. Teumirnae, mrmyawq or-eu yawmuir par haw nae tiqpov yamr naeq-a aqnyir-awr. Uqduq mof-aer dui mya beu. Aqjeq-aer nya dov. Aqjeq-aer nya dov. Nawq nae yawshawr laeq uqduq mof-aer nya ma nae. Teunav nar maqngeur ghaq-aer dov. Aryaw nan yaw maqdur-awq mae nymr-iq nan beu. Jeqbawr yadov jawr nav yawtiq kawv ma-anr beu khoer nga lof dur ma-iq. Miqhaq paw lar shaw laf nymr nawr ardov mqbi siqnaeq-anr lawr beu. Miqhaq nawr mq ngar siq tiqpov mawr-eu taef-aer dov-aq yawr mae. Aer, nymq-aer tiqjeq hawkawr tiqjeq haer jav nya nawq nya. Ngar lafnyir kawrkawr ir lof-aer nya dov-aq, ir nae of-ar nae janrnaeq-a ma de. Aer, ur tiq ghaq baqda bar nae-euq mrmyawq gar keuv maqnoeq teunav nar nga nyir beu. Aer, tov maqngeur-ir dov, tiq ghaq taef ir nae of lar nae mrnaeq lar ma nae dov mae. Ardov-aq nymr-eu jaq myav taef nya. Ir-eu ir-eu ir-eu, ir jeq ya. Ardov ngar jeq. Aqlawr ir nyir de. Uqsaq yawmuiq dov aqjeq janrnaeq maqsiq. Aqnyir beu mrmyawq mrmyawq yawshuif jeq nga-ir. Ngar ma dov. Aqnyir heugar mrmyawq mr myanlar sawq maqlor. Maqmyanr lar siq dov, iqnan ghaq nan taef siq. Awr, nar aqnyir sharnoeq jawr kur maqsiq. Uqsaq laer kur ma. Aqgeu paw nae oe maqsiq. Jeqdur mawr nae oe dov. Aqnyir aqjeq loq nya laer ardov bae aer de. Ardov heugar bae hawpir-eu aqyuif tiq ghaq ma. Awr, ngar ardov. Awr, ardov khawf irkeuv taq-aer jawr nga lawr. Aqnyir bawbav mrjeq aer cuiv jav-aer mr jawr-aer dov-aq. Awr, jeq mae, aqnyir mr mae. Ardov mrmyawq mrmyawq yawshuif tiq ghaq kur laer aertaq-euq lof-aer, ardov garma dov-ir kar aqnyir maqkur taq nae nymr oekeuv taq mae ardov. Awr, tsaq taef-a. Tov nar yawbae jir-euq gar nymr mrmyawq mr nga laer aqyawf jawr maeq-awr de. Ardov, nymr mrmyawq mr aqyuif deuq kuvlawv lafkhoer oekeuv jir taq ardov maeqbawq mr laer ardov bae dawqluf-a. Awr, ngar laf. Ir yaer sawr maeq ardov. Aqnyir-or, nawmaf poeqnyoq-eu nga-iq. Ngeurma-aer ngeurma-aer dov. Maqmawr aqbur-aq maqmawr ja-ar ma. Ngar nuinoeq noeq aqbur aqtaev mawr-ar gar dur nya-ir. Ardov maqdov pyeuf-eu maqor. Ardov aqsawr bae siq-aer nyir-eu laer. Ardov, ngar aqbur-aq arjeq noeqmawr nya-ir. Aqjeq janr mir noeqmawr ardov deuq. Noeqmawr nae noeqmawr nga nae nyir-eu laer. Noeqmawr nmr ngeur mae dov-aq. Aqcawq noeqmawr har nae aqbur teugar noeqmawr-aer maqtiqkawv nya-ir dov. Aqjeq ghae myav maqsar lar nuima maqsar nya-ir. Aqyawfmaf pyawq ngaq-anr taev mawr-ar lof dur nya-ir yawqjawr naq lawr-ir. Nar aqyawf mawr dov ngar aqjeq mawr mawf nya aqyawf bae yawqjawr naq gar ir-awq. Tov taev nya nuima maqsar nya aqjeq ghae myav aqbur gar maqya mawr naq lawr. Ya lavsar saq jawrgar sheuq-aer ir nga ma dov ma. Poeq-aer maqngeur. Dov-awq maqja sawr nya ni ardov-ar jeq teumirnae miqyaq maqseuq nya teumirnae jawr nga dov nawr. Aqloq loq loq ardov sar suq jawr dur beu ngaeq dar-eu ghae. Nawr narhaq nae arjeq jeq maqgeuf nya nya dov-aq. Bar ngar ngamaf cawq-aer narhaq-aer ma. Aernaeq maqcawq-anr nya par siqnya nyir-aq. Aqpyawq, nawr mircif uvlar jeq naq maqir paq. Awr, ngeurmya pyur jav daq, ngar mircif ngamaf cawq nae mrmyawq garkawv arcuiv dzasawr gar, arcuiv tiqdawr myaq nya. Nawr mrmyawq mr-eu garkawv dzasawr nae myav-aer nae nawr tiqjeq maqnga. Awr ni nawr jirbaq tawr hmq ma cuiv sharnoeq noeq-aer dawr paq nga. Pyur jav daq-awr. Nawr mircif mrmyawq garkawv dzasawr-eu khoer nuinoeq tsaq mya. Mircif ngamaf cawq nae dzasawr nmr maqgar mae dov-aq. Iqnan aqyawfmaf ardov nae kataq-euq siqloer yar bae lawr, aqyawfmaf hawlar ma-aer mae. Siqloer-aer siqmuiq nar aqyawfmaf zeur ma jer. Tov khawf ni aqnymr siqloer-aer poeq gaqkaq-ir taq nga laer yagaq-ir ma. Tov-ar laq, khoerngae siqloer taef gar kar laer jeq siqloer-aer poeq baw mir laer jeq-euq, siqloer-aer poeq gaq-aer nga laer par-aer-a laq. Euqdov, ngar har ghaenya lof-aer siqloer-aer siq anqdov nya paq-aer ngamaf cawq nae jacawq taq ma. Aqyawf tsaq nga laer nawr sharnoeq nae janr-awq. Ngar nymr lawrbawq mr laer lawrbawq ka laer par laeqhmq taq ma. Arpoeq aqyawf jav nga laer jacawq laq. Euqdov, ngar nar haw taq ma. Nawr yawqjeq nav nawq-anr ghoe taq ma. Aqjeq mr tsaq nga laer nawr haw nae mr-awq. Nawr pyur maqanr nar, zmq loq-ar ngae ngar jawrgar lar-awq. Ngar bifnaeq ma. Euqdov, ngar aqnymr tiqpov ir dov-a de. Aqma jeq nya ma, sawr nya ma-awq. Aqnyir aqjanr yuf yur jawr le. Aqbur-euq keuvlar shaw nga lawr. Aqma uqduq-aer tiq mq maqnya laer yuf yur jawr-eu dur-aq. Aqnyir aqma maqgar lar mya laf ma-awq. Maqgar lar mya dur. Mar ter ngeur gar aer ma naq ma-awq. Tor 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 lafkhoer khawf yuf ler ma teu nar tiq tawr. Uqshoe aqma tiqkhaeq yuf bar nae lawq-ir mya dur-aq. Tiqjeq maqpar laer shaw mya. Aqma teulof ghae teu nar tsar teu nav tsof ngae yar ngae ir ir can mirnae ghae jeq paq ngar ma teu. Yamae gur-aq, aqbur jir arbof mae tiqpawf laer tsaq nga laer aqma haw-ir maq lawr. Aer-awq ni yar ghaq tiq ghaq dovlar ma dur. Tawvlawr nar jir paeq ya aqcawq bae yabi mr bav jeq paq nga ma-awq. Gur-aq, tov-aq yawdzanr jeq nga. Lof ghae myawq mr jeq tsaqlar nar nawq ardov pyawq-anr noeqmawr laer mir-a. Ardov pyawq par jawr khawf ni, heulof-aer nar tsar lawq lawq lawq-aer ya mr mawf khawf maqngeur gar ma-awq. Nawr aer-awq ni tsaq mae gur-aq, aer-awq ni nawq ardov jawr lawnmr nuima huiq khar ya beu gur. Aqma-awq, aqma par sharnoeq khawf ni ardov jir of lar-eu maqngeur gar, aqpar sharnoeq haw ma-awq. Aqbur pov haw taef-a nawq. Aqma jir ghawqmaeq lar-eu taq nar aqbur. Or, gaq-aer jeq-aq deugar aer nga maqjov. Jaqghawq maqkuir, yufghawq maqtmq, jawr ngae-awq maqsar. Oerghaq-anr taev noeqmawr noeqmawr tiq ghaq nar uir, tiq ghaq nar laqkhaq caer. Hawr, uq-ir kar ngaq maqjov, nawr uq-ir kar ngaq. Nawr ngaq-anr uq-ir ngaq-aer aermawf aqjeq aer-eu baq, maquq ngar maquq. Nawr ngaq-anr aermawf dur taef-aer. Ha aermawf aer maqngar nawq yawqha cawq mirnae aer ma lawr. Nawr beu, oerghaq-anr taev noeqkeuv taq nae, oerghaq-anr taev noeqmawr noeqmawr jawrjeq jawrghaer haw ghawq tiqpawf maqtsaq ngar nawr-aq. Nae aqyawf nae jir maqya ngaeqcawq nga teu. Aqyawf nae jir maqya mawrjoer nae aqjox noeqtmq nae tov-aer geufnya banjov deuq. Lar. Ngeumya ngeumya-iq baq. Ngaq jir ngaq mawrdo aqjox jov pyeuf laer aqjox jov shaq-eu yanq laer ngaq-anr maqnoeq bawq nya pyeuf nya ni. Tiqjeq maqpar noeqdov nya mya nga. Ngeurmae taq ngeur or banjeu. Maqpyeuf ler nya-anr jeq-aq teunav mar nav-anr noeqkeuv taq nae maqghae nya nga de. Nawq nuima nuigawr teu siq ya lavsav keuvlar nga siq. Banjeu-aq nawr banjeu. Arpyawq yawkeuv nga mae. Aernaeq aqgeu ghaq le, gaq-eu garkawv nae uq-ir taq laer. Ngamaf-awr ngamaf-iq. Nawr-iq lor. Maqngeur nya paq-iq. Arjeq mae nae arnyaf-euq tiq banjeu mae-awr le. Ngeur jeq nga ngeur. Aqjox-aer aqjeq pyeuf-eu maqsiq deuq beu, khoerghaq heughaq laer-awq jeq maqya siqduq gar. Ngaeq-awq yawmar mar maqya ngaeqcawq haw-euq gar khoer noeqmawr noeqmawr uq taq-ar saq nga tiq-aer pyawq. Awr, banjir-or, nawr jir tsaqtsaq ni maqgar lar ngaq-iq. Yawqha ha miqhaq pov nya lar mirnae lawr. Tov taev maqngar nawq pyawq nga ngae jawr nar. Ngeurmae ngeurmae uqshoe gawr, aqyawfnyaf nae mawrjoer duq-anr gawr ir nae dawq-aer naeq ma caev pyawq. Aqyawf nae lawr nar khoer maqya mawr mirnae khoer nuima nyir nyir-aer janrsaq zaeq le nymq. Awr, tov-a laf banjir-or, navtaf aqyawf nae mawrjoer-eu maqya mawrjoer-eu maqsiq nya gar yawshuif pov par. Tov taev nmr maqngar nawq pyawq. Ngar ngae aqyawf naeq-aer yamawr joer mae laer ngaq nuima nmr noeqtmq taq-euq ma. Banjir-or, nawr tov taef-aer ghaeluf nar, nawq nae noeqtaq aqbur teughaq navtaf puq ya-eu nae tsanr ngae yamawr ngae nawr aqjox noeq nya. Haer, nawr aqjox aer dov-aer, nawr nawq maeqboeq nae maqmuiq jeq tov taqngaeq dov nawr. Ngar ngaq nae noeqtaq aqbur-aq gar yamawr-awq, ngar nuima yawsar sar laer yamawr mae laer noeqtaq-euq ma. Tov taq-aer nawr. Or, aqyawf nae mawr-euq aqbur ghaq noeqtmq taq-euq laer-aq, miqdzaq arbar barloq aqbur ghaq khawf aqyawf-euq lafov ya awq paq-aer pyeuflar taq-euq nymr caev pyawq lor. Ngar uqjeq aer maqngeur le. Ngaq laftav nae aer lef nar aqbur ghaq har muiq jeq ghaq mya ngaq bae. Banjir-or, nawq nae aer-eu aqbur teughaq nawr arjir jaceuq mirnae aqyawf arnav muiq nga laer ngar parmawr mawf nya siq. Nar nawmaf tov taq-aer, aqbur ghaq ngar maqpov mawr-aer keuv pov-ir le. Tov nar maqya mawr-aer keuv-a tirnyaf jir lof mar-iq. Arnav nyi muiq nga laer aqbur bur lawr. Nar, tawr ma, tawr ma. Aqbur-or, aqbur-or. Aqma aqjeq nya ma, aqjeq nya ma-awq. Aqma uqduq mawr nya bur-aq uqduq mawr. Aqma-awq yamya laf ma. Aqma-awq yamya laf ma-awq yamya. Maqya jeq nga-iq, aqbur jav lavsav saqlaq ma khoerlaf-ir naeq ma ma. Aqma lawrlawr cawq ma. Aqma, aqbur jav lavsav saqlaq.